Dwi'n Wen Llywelyn ydw i. Tu ôl I fi mae Theatr Felin-fach. Mae'r theatr, fel bob theatr arall yng Nghymru, wedi bod ar gau ers mis Mawrth. 130 o ddyrnodau I fod yn fanwl. Ymhen 130 arall o ddyrnodau, mi fydd hi'n ddechrau Rhagfyr. Byddai'r gaeaf tywyll yn cael ei oleio yn barod ar gyfer y Nadolig. Ymhen 130 o ddyrnodau, mi fyddai, mi fydd hi, yn amser pantomeim Felin-fach. Byddai dros 10 ar 20 o bobl wedi bod yn cwrdd yma ers rhyw 5 wythnos, yn gyson rhoi fyny bob dydd Sul nosweithi gyda'r hwyr I ymarfer, ar ôl diwrnod caled o waith, ar ôl diwrnod ysgol neu waith coleg, dod at ei gilydd I greu, I gyd greu, I gyd ddychmygu, I gyd weitho, I gyd chwerthin. Byddai rhyw 2,000 o bobl yn ymgynnull yma yn ystod wythnos cyntaf Rhagfyr, mwyn profi'r peth sy'n cael ei alw yn pantomeim Felin-fach. Ac mae hynny wedi digwydd ers dros 100 mlynedd. Ond pam? O ie, wedi melan I ben dechrau. O le a fi fwy o gacen ar ôl I fi. Dwi'n wedi blino mas! Oes! Gennych le! Seti! Oes! Come on in! Un o'r bethau mwyaf unigryw am Banto Felin-fach yw bod e'n cael ei greu gan y bobl i'r bobl. Mae pantomeim Felin-fach yn rhywbeth allan i'r arfer. Dyw e ddim eich stori arferol o Cinderella neu Jack and the Beanstalk. Mae fe wastad yn stori ffres o'r newydd. Rhywbeth, fel yn gweud, sydd yn berthnasol I ein bywydau pob dydd ni nawr. Mae'r buzz dwi'n cael wrth wneud panto yn rhywbeth dwi'n ffili disgrifio. Mae fe'n deimlad sbesial iawn. Pam? Lot o smart. Leins di ri ddysgu. Blinedig. Profiad. Mae'n 5 wythnos o waith caled. Mae'n sialens. Llafurus. Nenwedig wythnos perfformio. Yn sialens. Ond yn lot o hwyl a sbri. Lot fawr o hwyl achos ni'n tynnu cwrs tipyn yn ystod ymarferion. Lot o banter, enwedig gyda rhai o'r actorion, maen nhw'n drygionus. Wel, mae'n hwyl, gweithio ar y gwaith caled. Ac mae'n braf cael cydweithio gyda chriw mor dalentog ac ymroddedig. Pleserus, egniol, blinedig. Ond yn bennaf oll, mae'n bleser cael bod yn un o griw dwl Banto Felin-fach. Mae'n wefr, mae'n egniol, mae'n waith caled, ond chi'n joio mas draw a does dim byd tebyg iddo fe. Gwd chwsad. Beth yw'r ymdeimlad? Fi'n credu fi'n teimlo bob emosiwn o dan yr hael I ddweud y gwir yn ystod y cyfnod o greu'r pantomeim. Mae'r holl broses yn teimlo fel roller coaster ar y degau. Oedd yn job I ddechrau ofta. Fi wedi gwneud lot o ffermwyr ifanc, o'n i'n cynnig lot o Tregaron, ond oedd e'n fel cam lan wedyn o cynnychiadau rheini. Achos oedd eich chi creu cymeriad newydd, a cadw cymeriad a fynd trwy gydol y panto, trwy gydol y oriau panto. Amser panto'n dod, mae yna rhyw deimlad cynnes iawn am beth I fe. Bod e'n lot o waith, mae yna wastad teimlad cynnes iawn. Fi'n gyda'r flwyddyn gyntaf o'n i'n Diana, colles I stôn o bwysau dros cyfnod y panto. Coelwch fi wedi rhoi stôn â nhw ymlaen. Mae'n her, odi, mae'n bendant yn her, ond mae'n her ac yn hwyl. Mae jyst rhyw fath o gyffro yna. Alla ddim rhaid y mis arno fe, ond mae fe na. A mae'n rhaid rhyw deimlad cynnes
fan hyn i chi yn eich calon chi, achos chi'n gwybod bod rhywbeth cyffroes iawn o'ch blaenau chi, ond ar yr un pryd mae'n eitha scary. Mae lot o egni mewn i'r cynnychiadau. Achos yma Diana fach fan hyn. Siwr i chi Diana? Iawn. Lly dy bwb. So dyna Diana i chi. Rhagfyr y Seithfed 2019. Mae'r maes parco yn pingo. Mae'r ystafelloedd newid yn corco gan chwerthin a gwisgo a choliro a chliber. Mae'r lolfa yn llawn dop o gynulleidfa frwd a'r swyddfod y cynne dan I sang. Tu fas, tu ôl i'r adeilad, mae'r criw llwyfan arwrol yn cael clonc a paned a mwgyn bach slei, ei chwerthin a'r mwg yn gymysg yn y nos. Ac yng nghrombil technegol yr adeilad, mae'r technegwyr a chynhyrchwyr nerfus yn cynnau'r technoleg sy'n rhan o'r sioe, yn gwirio, rhoi nodiadau, yn cywiro dillad, yn smwddio rhychau ac yn golchi chwys yn noson gynt. Pawb yn gwneud I ran yn paratoi ar gyfer y 2 awr o sioe. Wedyn, dod nôl a wneud y gyd eto am 6 noson. Ond heddi, am nawr, mae'r lle'n wag. Am nawr. Ond mae'n llawn atgofion. Un o'r atgofion da fi fel plentyn yw mynd I theatr y Felin-fach I wylio'r pantomime. Oedd yn deimlad mor hudolus fel plentyn. Y set, y goleuadau'r gwisgoedd, y cymeriadau, jyst popeth yn dod at ei gilydd yn fyw. A o'n i'n joio bwan at y dynion drwg hefyd. Mynd pam ni'n fach gyda fy mymgu Gwenfydd James, a thi arfer fod yn meistress y gwisgoedd yn theatr Felin-fach, a gallu mynd cefn llwyfan gyda hi, ar ôl cael hi fyny wrth gwrs. Ond pan oedd hi'n dod i'r cast, oedd honno'n stori arall. O'n i'n rhoi'r un her I fi efo'r cast, bod fi'n mynd I gael y cast I ddawnsio y coreograffi o'n I wedi osod. Ac o'n i'n meddwl bod fi'n mynd I wneud ryw flwyddyn, a wedyn, unwaith mae'r perfformiad yn dod, maen nhw'n mynd nôl I wneud I ddawnsfeydd bach personol nhw. Felly dwi'n meddwl wneud hynna byth newid. Just meddwl nôl nawr a meddwl, waw, byddwn ni ffili wneud hwnna diwrnodau hyn gyda Health and Safety. Unwaith mae pob I nôl yn y theatr, yn cerdded trwy drysau, mae fe'n teimlo fel bod y teulu nôl dy gilydd, chymod. Mae bod yn rhan o deulu, neu o Banto theatr Felin-fach de, chi yn teimlo fel rhan o deulu ehangach. 2 blwyddyn yn ôl nawr, amser oedd Carmen Blaney gyda ni yn perfformio y Genie, a oedd golygfa gyda y Genie a Benik, le o'n nhw'n gwneud tric clogin hyd. Yr eitem olaf oedd yn cael ei dynnu allan o clogin y Genie oedd ysgol. Am rhyw reswm oedd bach o drogioni yn ddau noson ni. Yr noson panto ola oedd hi, a nes i'n penisi a criw o ochr llwyfan penderfynu I rhoi ysgol dwbl maint arferol I Carwyn, ond oedd Carwyn ddim yn gwybod. Dyna o'n i'n barod gyda'r ysgol anferth yma, a dechreuodd Carwyn tynnu fa allan, a cyrraeddodd man le o'n I ddim yn meddwl bod e'n mynd I gallu tynnu'r ysgol mas rhagor, o'n i'n meddwl bod e'n mynd yn styc. A fi'n cofio just panic llwyr yn dod drostai, yn meddwl wedi sarnu'r golygfa ma nawr. Ond, yn lwcus I fi, nath Carwyn llwyddo gael yr ysgol mas, a oedd e'n doniol, ond mae Carwyn yn actor fydde'n gallu achub unrhyw sefyllfa ty beth, mae fe'n actor comedi dda iawn. So oedd hwnna'n wers I fi I beidio chwarae trici ar pobl. Banto dathlu 50 nôl yn 2018. Oedd lluniau o actorion, criw llwyfan, technegwyr, cynnyrchwyr, meistress y gwisgoedd, sydd ddim bellach gyda ni nawr, yn cael ei dangos ar sgrin fawr ar y llwyfan. O'n y ffordd dda I ddweud diolch am ei ymdrech, ei ymroddiad dros y blynyddoedd. A rai gweud, oedd e'n dod â deigryn i'r llyged bob sioe. Chmo, fi ddim yn mynd I gweud celwydd, mae rhai adegau le chi'n gallu teimlo'n stressed, yn nerfus, yn flinedig, achos mae'r 6 wythnos o marfer na fel marathon. Peder wal. Digwydd bod tu fewn i'r beder wal yma, mae yna gymdeithas greadigol yn dod at ei gilydd, I gwestiynu ac I ymateb. Y gymdeithas greadigol sy'n cwestiynu ac ymateb fel ym mhob ardal wledig. Does dim wastad adeilad, ond mae yna wastad gwreiddiau
a seiliau. Ac un o'r penseiri neu grefftwyr a gododd seiliau Banto Felin-fach yw Euros Lewis. Mae yna ddau beth allweddol. Un yw J.R. Evans, oedd yn perthyn i'r traddodiad na o brifathrawon creadigol, fel o T. Llew Jones, wrth gwrs, yn enghraifft o hynny yn hermer nofel ar gyfer plant, mae J.R. Evans yn hermer dramodydd ar gyfer plant o phobl ifanc, ac yn gosod yn syth, yn torri oddi wrth y peth Saesneg na, ac yn mynd nôl at wreiddiau Cymreig y pethau, ac yn defnyddio Twm Sion Cati a'r holl arwriaeth, arwr angydffurfiol wrth gwrs, yn dyfe. Arwr na ddyle bod yn arwr mewn gwirionedd, mewn diwylliannau eraill. A mae hwnna'n yn doriad pwysig iawn iawn. Theatr mewn addysg mewn gwirionedd, oherwydd dyna beth yw cefndir y greiddiau Felin-fach, dyna pan mae fe na, mae wedi tyfu mas o'r holl beth na. Ond yr ail beth pwysig hefyd yw'r penderfyniad mae Hywel Evans yn gwneud. Pan mae Hywel, erbyn hyn, mae'r pantomaim yn y theatr, oherwydd oedd y pantomaim Felin-fach wreiddiol, yn neuadd y coleg cyn fod theatr i gael. Ond pan mae'r pantomaim dod i'r theatr, a mae Hywel yn edrych ar y ddynameg yma, mae'n gosod yr rheol, yr egwyddor holl bwysig o fod yn uchelges, fod o leia hanner y bobl sydd yn dod trwy ddrysau y theatr mewn flwyddyn yn dod i greu. Ac o fewn hwnna, mae'r peth ni'n galw'n bantomaim yn dod yn gerbyd pwysig iawn ar gyfer agor y broses a gadael i'r hyn oedd e'n gweld oedd o'i gwmpas hynny yw, nid pwrpas y lle oedd dod â diwylliant i'r ardal, pwrpas y lle oedd gweithio gyda'r diwylliant sydd ar draws cefn gwlad Ceredigion a'r Gorllewin yn gwirionedd, ac i roi hwnna mewn lle i sicrhau fod yna ddynameg greadigol ac uchelgais iddo fe. A mae'r ddau benderfyniad na, J.R. Evans a Hywel Evans, yn benderfyniadau holl bwysig dwi'n credu. I ni mor ffodus, mae yna rhannau heleth o'r byd gorllewinol, y byd metropolitan yn arbennig. Mae yna bobl yn hwylo yn treol ail-greu yr hyn sydd gyda ni, sef theatr lle mae pawb yn creu gyda'i gilydd. Bob aelod o gynulleidfa, mae yna i greu. Ac pan mae'r peth yn mynd yn iawn, mi fydd na ddim ddwywaith fod y gynulleidfa yna'n rhan lleisiol, yn rhan llafar, yn rhan falle hyd yn oed ymwthiol ar hyn sydd yn digwydd. Maen nhw yn y fenter greadigol gyda phawb arall. I ni yn y willing suspension o disbelief mae pawb yn y lle creadigol gyda'i gilydd. A dyna yr eiliadau yna, falle mae dim ond eiliadau pan mae'r peth yn mynd reit i'r lle mae fe'n cyfannu'n llwyr, ond mae'r eiliadau yna yw'r eiliadau hyd y lledrith mewn gwirionedd. Yn yr eiliadau yna, mae'r byd yn gallu newid. A nid newid dros dro, mae'n gallu newid am byth, mae'n gallu gwneud newidiadau, mae'n gallu newid canfyddiad ni o ni'n hunain, mae'n gallu newid yn canfyddiad o beth yw'n potensial ni. Mae perthnasedd felly? Wel, mae'n gwbl berthnasol. Hynny yw, os nad yw'n berthnasol, sy'n pwrpas iddo fe fod, mae'n fudiad. Dyna peth falle i ni'n gallu drysu yn y peth yma o etifeddiaeth a'r pwysau sydd yn gallu dod gyda etifeddiaeth. I ni'n gallu gael yn drysu gan feddwl os mae rhywbeth yn bod yna, mae rhaid i gynnal ond yn aml iawn, mae'r pethau sydd yn fwrn, y sefydliadau o'r hynna, a mae sefydliad, mae'n gweud beth yw e'n dywe.
mae wedi sefyll, pethau sydd yn sefyll. Pethau i diddordeb nhw yw sefyll mwyn sefyll, a mae'r egni i gyd yma mewn i'w cynnal nhw. Ond mae mudiadau, wel, dyna'r gair, pan byddai mewn lawr i cartre Eleri yn Sir Benfro, mudo, maen nhw'n gweud, dyn nhw'n gweud symud, mae pethau'n mudo. Oherwydd yn pen draw, trafod cymdeithas i ni, dyna beth yw theatr, mae'r holl broses o theatr yn microcosm o gymdeithas, ac mae cymdeithas, mae'r gair cymdeithas i hunan, wrth ganol y gair cymdeithas, mae taith. A beth yw taith, ond teithio, pwy sydd yn teithio? Ni, gyda'n gilydd, cyd ymdeithwyr. I ni'n nôl gyda'r ddynamic yma. Ac unwaith i ni'n gyda hwnna, mae perthnasedd yw'r egwyddor sylfaenol. Os nad i'n berthnasol, dros dim pwrpas iddo fe. Ydy'r pantomime wedi teithio, wedi symud, wedi mudo digon? Mae yna anfodlonrwydd gyda hwnna yn rhan o'r cyflwr o berthyn i gymdeithas. Hynny yw bob amser. I ni'n symud, ond i ni'n gweld, i ni'n goffod dal i symud, i ni'n goffod y cwestiwn ni, ydy ni wedi cymryd y cyfeiriad cywir, i ni'n goffod meddwl yn hermau ble nesaf, ble mae'r siwt i ni'n symud ymlaen, oherwydd mae amgylchiadau bywyd yn newid. Fyddwn ni'n dweud, yr ateb hwnna bob amser yw, na, i ni'n anfodlon, mae angen i ni gwestiynu a meddwl, a enwedig os ni'n dechrau gweld y ffiniau'n cael, enwedig os ni'n dechrau meddwl, o'n i'n just yn cadw rhywbeth i fynd fan hyn, ac yn cwmpo i'r cyfrifoldeb negyddol na o cynnal rhywbeth mond mwyn i gynnale. Mae amgylchiadau bywyd, pobl sy'n cymryd rhan, pobl sy'n gweithio na fe wedi newid, mae'r byd wedi newid, yn dweud? Mae'r tyndra na o fewn cymdeithas yn cyffredinol. Mae'n fel o fewn y sefyllfa Gymraeg, hwnna yw diwylliant. Hwnna sydd yn diffinio'r diwylliant, yn bod ni'n creu gyda'n gilydd, dros yn gilydd, mwyn yn gilydd. Ac yn hynny o beth, mae'r credigrwydd, addysg, diwylliant, un gair yn nhw, yr un peth yn nhw. Maen nhw'n golygu'r un peth, maen nhw'n gwneud yr un pethau. Ac felly mae'r pwysau sydd ar y diwylliant i gyd-ymffurfio gyda culture a rhoi dewis personol, dewis yr unigolyn o flaen i gyfrifoldeb cymdeithasol mae'r pwysau yna yn cynyddu a cynyddu. Ond o fewn hwnna, unwaith eto, mae'n rhoi potensial mawr i'r peth mae ni'n galw'n bantomime a'r holl gredigrwydd theatrig sydd yn gallu digwydd yng nghefn gwlad. Tu hwnt i ffiniau sy'n angen canoedd o filoedd o bunnoedd yno, ti fel mae angen nhw yn Canolfan y Millennium yn Gaerdydd neu yn y West End, mae rhaid nhw gael y miliniau o bunnau i dal i mae'r holl sets anferth o pob peth. Sy'n angen nhw'n fan hyn, na gyd sydd â ni yw dychymyg a bocs gwar neu lle agored a Banto yn tyfe. Ac o fewn y sefyllfa hwnna, mae yna potensial i'r ddynameg mae unwaith eto i gweud, oes, mae yna bwysau o gyfrifoldeb, mae yna droion, mae yna ti droi lan pan mae ti, bydde fe neis i sefyll gytre o flaen y tân y pethau, ond beth i ni'n gael mas hwnna fe? Wel, mae beth i ni'n gael mas hwnna fe, dim ond yn y lle cymdeithasol na i ni'n gallu gael yr addysg yma, i ni'n gallu gael yr teimlad o werth bywyd, o fod ni wedi cyfrannu un gilydd a wedi cyfrannu un lles yn gilydd. Y broses anodd o bod yn aelod o gymdeithas. Dyw cymdeithas ddim yn ffordd o rwydd, mae'n lot yn rwyddach i just wneud dy thing dy hunan a dewis dy peth dy hunan a pido wneud hwn a gwneud hwnna ac yn y blaen. Ond mae'r broses o weithio gyda'n gilydd yn broses anodd. Ond trwy pob broses anodd, wrth gwrs, mae yna gymaint i'w ennill. Beth oedd yn dy recipe di de? Achos oedd bobl yn cywo tu fas y gater theatr Felin-fach ar gyfnod am 6 o gloch y bore i ddod i brynu tocynnau. Dim just recipe y panto oedd hwnna efo, dim just yr brics a'r morter, brics a morter y panto, dim just yr adeilad fi'n sôn amdano hefyd. Wrth gwrs beth oedd cymdogaeth yn teimlo tuag at beth oedd y creadigrwydd hynny? Yn Gorllewin Cymru, mae'r
pantomaim wedi yn gwneud I rhan fel o osod yr llunin bach na o leini sy'n gwedi o eli a beth bynnag sydd yn digwydd. Yw, mae'n her ydych chi lenni, ond beth bynnag sydd yn digwydd. Mae'r potensial, mae yna o leini, mae yna potensial gyleini I gael yna tuag at y dyfodol. A fod y mynegiant yr gyleini na yn fynegiant trwy gomedi, trwy chwerthin, trwy gerddoriaeth, a dyna'r peth, trwy ti ddim yn gwybod beth, ond mae'r ffiniau na mynd I gael ei herio. Ffiniau tywyllwch yw'r prif ffin sy'n cael ei herio, ond mae'r holl, dyma'r peth fi'n credu, yw mae rhaid trwy'r amser, rhan o beth o'n i'n trial wneud oedd fod ni yn gwthio hi, fod y teimlad oedd I ni yn mynd I fynd I rwle dangerus, ond mewn yn diogelwch, mewn lle diogel. A dyna beth yw drama yn y pen draw, wrth gwrs. Dyna pam mae drama yn bodoli fel ddynameg o fewn cymdeithas, yw fod e'n caniatáu ni I chwarae a cwestiynu, chwarae gyda pethau sydd yn mynd â ni I lle o tywyll, I gwestiynu pethau anodd, ond ni'n gwneud hynny mewn lle sydd yn ddiogel. I ni'n chwarae yw'r gair, a ni'n chwarae gyda'r ffiniau yna, ac yn llythrenol, yn crasio trwyddo nhw, yn dyfe? O wedyn fod y ffilm, y silent movie yn ffordd yn mynd tu hwnt I hwnna eto nawr, I ni'n mynd tu fas i'r Miriam a wedyn ar y diwedd fel o'n i'n neud gyda'r car ar y trath yn Ceinewydd, ni'n dod ar car round Ceinewydd, round y one-way, fforong round y one-way, a ni'n mynd â fe lawr yr hewl a wwsh, ni'n dod â fe trwy'r sgrin a bang, stopo just o flaen y gynulleidfa. A fel bod pobl yn mynd gatre, bydd bron y bwrw fi yn y ffrant row, ond wrth gwrs, doedd e ddim, ond mae'n rhan o'r teimlad yw fod ni wedi croesi rhyw linell beryglus. Nes ti sôn hefyd am y frwydr yn erbyn y tywyllwch, a'r frwydr yn flynyddol yw meddwl beth yw gwaith y dynion drwg, neu beth yw'r drygioni sydd ar waith. Achos dwi ddim yn drygioni, dwi'n gallu bod yn drygioni bach. Mae'n gofod sefyll dros rhywbeth, yn dweud? Hwna bydde'r un oedd rhaid gael, a bydde'r tyfiant y sgript ddim yn gallu digwydd nes fod ni wedi gael hwna. Hwna oedd y peth. Oedd gael y peth yn benodol, yn hollol benodol. Ddim yn gyffredinol, mae rhain yn ddynion drwg, maen nhw'n yn herbyn ni, maen nhw'n erbyn cymdeithas, ond siwt, beth yw'r cyd-destun. Eithon ni ar sioe gyda'r boes y llath I Lundain, gyda'r holl traddodiad Cardydd yn gwerthu llath yn Llundain ddiwedd yr 80au, ac o'n i ddim, o'r straeon o'n i wedi rhoi fel bwydlen, fel pa un o'r ein sydd yn cymryd sy'n enyn diddordeb, o'n nhw wedi mynd at hwnna, a nhw ddim yn gallu deall beth oedd, pam bydden nhw wedi mynd at, dim bod, mae'n stori ddiddorol o phob peth, ond pam o'n nhw wedi mynd at hwnna lenni, a oedd neb yn gallu ateb fi, o'n nhw just yn, hwnna, ond wrth gwrs, o fewn y flwyddyn, mi oedd y ffatri lath yn cael. A oedd hwnna, oedd e ddim yn, oedd na neb yn gwybod fod y ffatri lath mynd i'n cael. Cwbl o fisoedd cyn ni, o'n nhw'n buddsoddi dros 100 miliwn mewn offer newydd na. A wedyn fel mae busnes mawr yn neud, yn sydyn maen nhw'n penderfynu, mae'n diddordeb yn I rolau arall. Ond mi oedd na, o fewn y gweithwyr a fewn gymryd o bobl oedd y cysylltiadau, mi oedd, jyst bod pawb o'n I wedi gwir, rhywffordd ni gilydd, mi oedd y ffatri na'n berthnasol I gymryd o bobl yng nghefn gwlad Ceredigion, ac oedd na rhywbeth na, oedd na rhyw sŵn ymwneud gymorwydd, ac mi oedd hwnna wedyn yn caniatáu ni I ragfynegu, I fynd o flaen, I fynd gyda gofid, o dim ond wedyn yn cael ei gadarnhau, ac I gallu fynd I edrych ar y peth yma o pam mi ni'n colli, pam mae'r holl broses yma o allfudo yn mor endemic i'r cymdogaethau gorllewin, a dim nawr, ond mae fe wedi bod, mynd reit nôl i'r bobl athi o heio, mynd
Mae Iwerddon wedi gwneud straeon mawr ohono fe. Maen wedi mynd â straeon reit lan trwy nofelwyr, trwy gwneithurwyr ffilm. Mae'r allfudo America oherwydd yr amgylchiadau economaidd a gwleidyddol. Mae yna. I ni'n edrych ar yn hanes ni'n hunain, ac wrth gwrs, dyna'r peth. Di ni ddim yn edrych ar yn hanes yn hunain, neu ni ddim yn cael yn dysgu'n hanes ni'n hunain, ac felly i raddau heleth, dyw'n hanes ni'n hunain ddim yn wybyddus i ni'n hunain, ond dyw e ddim yn wybyddus i'r byd chwaith. A dyna un o'r eraill o'r elfennau sylfaenol pwysig wy'n caru yn y peth pantomime, yw fod e'n gwneud y trajectory yna, mae'n towlu pethau mas, mae'n projection ar yn hanes i ni'n hunain, ond ni'n credu i ni'n trwy hwnna'n gallu gael yr hyder i wthio fe a'i rannu a mas hefyd rhyw ffordd. Mae'r gymdeithas mwyaf gynhyrchiol yw'r gymdeithas sydd yn dadle. Nid y gymdeithas lle mae consensus. Mae consensus lle digwydd, mae'n gret os mae'n digwydd iawn, mae'n jyst yn cwpl o gamen rwyddach, ond y gymdeithas sydd yn gwneud pethau go iawn yw'r gymdeithas lle mae yna farnau gwahanol, a mae pobl yn gwrando ar ei gilydd ac yn wedyn yn ymateb yn greadigol i gilydd, a rhan o'r arweinyddiaeth o fewn y peth theatr yma yn y gymdeithas yn ytrach na theatr yn y lle o fasnach yw bod ni yn gwneud yr arweinyddiaeth na, ni'n dangos pwysigrwydd yr arweinyddiaeth na o safbwynt cynnal yr ddynamic greadigol. Unwaith eto wy'n credu, mae yna potensial i diwylliant lleiafrifol fel y Gymraeg i ddim i fod yn dal a lan fel i ni'n neud pan ni'n trial bod yn culture, pan ni'n trial gwneud yr un peth am y pawb arall yn neud, ond pan ni'n bod yn y lle angyd ffurfiol, bod yn driw i ni'n hunain, fel mae y meddylydd Adorno yn dweud, os ych chi'n byddwch chi'n driw eich diwylliant, a mae'r diwylliant sy'n eich bygwth chi, just ddim yn gallu ymateb i hwnna. Mi fydd pob cyfnod, pob criw credigol yn ei cyfnod o gredigrwydd yn meddwl, wel, dyna'n oes air, wel, wrth gwrs i fod ond mae'r oes air wastod na, yn dweud, mae oes air i'w greu, mae'r gorau eto i ddod, a mae'r potensial na, mae'r angen yna, mae'r potensial na, ac os mae'r ddwy ddynameg na dy ti, mae pob peth yn bosib. Pwy a wyr? Yn amlwg mae Covid yn codi pryderon, chod o ran y gallu i berfformio pantomime fel i ni fel arfer yn neud, ond mae'n dod gyda her newydd a chyffroes. Chod mae'n amser i ni feddwl tu allan i'r bocs a cyfle i greu rhywbeth hollol newydd. Panto 20? Wel, i fi, dyw'r Nadolig heb dechrau tan bod fi wedi bod i gweld panto yn Felin-fach, felly, fel maen nhw'n gweud, watch this space. Mae Nadolig heb panto fel Nadolig heb coeden neu Nadolig heb Sion Corn. Chod, dwi'n credu bod e'n, fel yn gweud, mae fe'n rhan o bywyd a pobl a eitha ddim yn hyn. Panto 20? Wel, na chi gwestiwn. Does dim hyd yn oed pandemig yn gallu atal panto Felin-fach. Bod y drysau yn hau am y tro, mae'r gwaith yn parhau. Rhaid cyd-gynllunio, cyd-greu. Pantomime yw un o'r cyfryngau sy'n digwydd bod ar waith yma. Yn Aberystwyth, yn Tregaron, ym Mhenygroes, yn Llanuwchlyn, mae'n rhywbeth gwahanol. Ond yr un yw'r nod. Taith ar y cyd. Taith cymdeithas.